Tóile 7 lomborot hoódde uncountable noun ရေတွက်မရ နာမ်။ Uncountable noun mani goni no fare de endilla nam ókkol ki ki sai. Tóile 1 lomborot hoódde, what is an uncountable noun? Hoódde uncountable noun hoódde yián ki? Kúlasa hoódde, an uncountable noun, ekkán uncountable noun hoódde yián, also called, yiánoré bóle hámica dhaki fare, a mass noun, ekkán uzonor nam buli hoiyóre dhaki fare. Is, ói, a noun, ekkán noun. Ekkán uncountable noun hoódde yián ekkán noun that cannot be counted. Yián hoódde goni no fare individually, sira sira goríyore. It does not have, yiánottú nái, a plural form. Ekkán hoódde plural form nái. Ekkán hoódde beci bana de endilla torika nái. And baade you cannot use, tuñí estemal gorí no fariba, numbers, nombor ókkolore directly, direct, with it, yiánor fúañti. Abar hoil, ekkán countable noun hoóde yiánoré hámica ekkán mass noun buliyó hoi fare. Tóile ekkán countable noun hoóde yián ekkán noun that cannot be counted. Hoóde yiánore goni no fare individually, alada alada gorí goríyore. It does not have a plural form. Yiánor mazé plural form nái. And baade you cannot use number. Tuñí nombor ókkol estemal gorí no fariba directly with it. Hoóde direct ennanor sáñte.